Teiseks loosime Facebooki lehel välja 50 eurose Bakkeri kinkekaardi. Bakkerist on hea tellida igasuguseid taimekaitsevahendeid, helendavaid kivikesi ja muud vahvat. Meie tellisime seekord sellised õuna- ja pirnipuud, millel on mitu sorti ja mis on loodud väike aedadesse. Muide, Aino Aaspõllu mulchis oma potikõrrelised Bakkeri pimedas helendavate kivikestega. Kaks ühes, väike märk pimeduses ja potitaimel on päikeselisel kasvukohal kauemaks niiskust. Sellised treenitud väikesed viljapuud mahuvad vaevata väikepeenrasse, millised meil Eesti ridaelamute õuedes ka palju näha on.